Kandidata prezidente ho númeru sorteiu 9, Armanda Berta dos Santos promete sei hadi'a povu ki'ik nia moris bainhira asume kargu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Tersa-feira, loron 8 fulan Marsu, tinan 2022, kandidata Armanda Berta dos Santos hala'o nia kampaña iha munisípiu Ermera, postu administrativu Ermera Gleno. Durante ema rihun nia leet, kandidata prezidente Armanda Berta dos Santos promete sei ko'alia ho governu atu aloka osan ba povu nia moris di'ak. Aleinde ne'e, sei promove diálogu, hadi'a infraestrutura iha F-FDTL no kria pás no estabilidade. Nia mós promete sei rezigna an husi Prezidente Repúblika hodi sai de'it ema ida ba povu. Iha sorin seluk, líder Supremo José Naimori Bucar hateten, Berta bá ho lalatak no ukun ho domin no laran. Husi munisípiu Ermera, Sabina Sanches, Televizaun Timor Post.